Gun roi shapraw ai hpaji ni rawt jat wa sai nga ai hte, moi kawn jai lang hkrat wa ai magam bungli ni gaw mat mat wa nga re. Ndai lawng lam ni hta, Jinghpaw htunghking dalang magam bungli mung, tatut hta mat wa na madang hta rai taw nga sai re. Ya ten hta, hpaji ladat maga hku, Jinghpaw htunghking jak dalang, lata dalang bungli dabang ni law nga wa sai majaw, moi prat kawn jai lang wa ai, Jinghpaw dalang bungli galaw ai ni n law wa sai rai nga ai. Jinghpaw htunghking dalang bungli n mat na matu hte, ramma ni bungli lu nna, masha dut sha hkrum ai lam ni n byin wa na matu, Jinghpaw htunghking hte laili laika hpung ginjaw, ningtau ningbaw hkring sa, Sarama kaba Lajawn Seng Tawng gaw, Myitkyina muklung shata pru lawk hta, shabrai n la ai sha, Jinghpaw htunghking dalang sharin ai jawng hpe, 2012 ning kawn hpaw hpang wa sai re. Ndai htunghking ri da maka ni gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a labau latsang, reng grau ai, nga shara ni, majan dang ai, myu ru sai daw ang ai, shingrai ai labau ni hpe masat masa galaw nna, hkrang shapraw ai maka ni rai nga ai re. Anhte htunghking rau seng nna gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw galai mung ndai hpe gaw n mai mala ba i. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng gaw, kanu nngai, kawa nngai na kasha re ngu hpe dai gaw ma sakse mu lu ai. Dai maka ni hpe amyu myu gin shalet let, bu hpun wa ai majaw, htunghking maka n jaw ai hku bu hpun ai hpe mu lu ai re. Tit ngu hpe shalai kau ya ai re majaw shaw, nambat lahkawng kaw na he hpang yang gaw, nambat langai hpe shalai kau sai re majaw, nambat lahkawng kaw na hpang ai gaw i shi gaw, shashut rai mat wa ai. Rai na shi bai, anhte grai ahkyak na tawn da, nli tum hku na tawn da, uhkum tum ngu hpe shanhte gaw sanu makyin ngu kau ya i, dai zawn na maka shashut ni shanhte galaw wa ya, dai gaw anhte gaw, an na labau ma shashut tai wa ji. Ndai dalang jawng hta, latung ri matu, latung rem ai kawn, latung ri shaw ai, ri ri ai, tsi shatsawm ai, hpang jahtum, dalang hta da da ai du hkra, sharin ya nga ai re. Jinghpaw myu sha ni na matu labau ma re nga jang, htunghking ma re majaw e, dai hpe myit lawm ai majaw shi hpang wa ai. Ya hpang de, htunghking dalang bungli mat wa ai zawn rai tim, nkau ni gaw, shang gumhpraw a matu, ndai bungli hpe galaw nga ma ai re. Ndai ri da maka gaw, anhte num ni gaw kasha lu, ndai kashu kasha hte ting mai galaw sha, ndai ri da maka gaw, tinang na dinghku gaw gumhpraw jai lang na, ding na gaw shata mi hta lapu lahkawng ngut yang gaw, mun matsat sha gaw lu, mun matsat lu gaw, anhte ni ngu chyum jap nnu sha gaw lu. Tatut Jinghpaw mungdaw hta dinghkrai dalang bungli madu, 30 jan hte dalang gun rai shapraw ai tama wayama hpung matsat gaw, jak dalang 260 jan hte lata dalang 1200 jan nga ai rai tim, dalang bungli gaw ndai jawng langai sha nga ai re. Ndai kawn le ai Jinghpaw labu ni hpe mungdaw kata law malawng bai dut nna, laga shara ni hta mung dut nga ai re.